Enda ka penlatihnandu be, akap serayan si arah lebe, subuk panditanta guru agama, si maba Berita Si Meriah man guna bangsanta. Mbelang taneh kenditndu isiarna, mentah si kerangen rimbun raya. Sair mekap deleng enggo inangkihna, panasna malem iluh mambu, e itahankenna. Angin meter, udan meder, tengah berngi si gelap, dalin si sada labo kuterang, sebab ietehna Tuhan temanna, cukup tuhu latihna, cukup tuhu beratna, seh kal tuhu serana. Dalan si arah lebenta. Labo kap sia-sia bekas latihnandu be. Erbuah nge kap si nierdangkennandu be. Amin meteng giring taneh percuman e, merambis buahna bang Tuhan mupuksa. Shalom man banta perpulungen Tuhan. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu orang tua kami, turang senina kekelengen kami, bage pe anak-anak permata kami si kam ngikuti kebaktin online i tengah-tengah jabundu sekalak-sekalak, ikataken kami mejuah-juah ras mari sipesikap ukurta, gelahna banci kita ngikuti kebaktin online enda sentudu ras peraten Tuhan. I bas bena kebaktin enda, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. I bas minggu enda, si ertugas i bas liturgi ras khotbah enda ibabai pendetata, Pendeta Wina Citra Beru Sembiring, STh. Bage pe kerna perdalanen pelayanan gerejanta i bas sada minggu enda, enda banci inendu i bas momo si enggo ikirim kami melalui WA-nta, ras pe kerina kegiatan PJJ ras PA kategorial bersama, enda kari ilakoken secara online. Bage pe runggun gereja ngataken selamat ulang tahun man bandu, orang tua kami, turang senina, bage pe anak-anak kami, si bas sada minggu enda ndatken pasu-pasu pertambahan usia. Runggun gereja ngataken selamat man bandu, bage pe tetap Tuhan si masu-masu kegeluhndu, ras tetap Tuhan Dibata si ngarak-ngarak kegeluhndu. Bage pe man bandu turang senina kami, si sada minggu enda ndatken pertambahan usia perjabun, runggun gereja pe ngataken selamat man bandu, Dibata tetap si masu-masu perdalanen jabundu, ras tetap mereken gegeh kengasupen, gelahna banci erdalan sentudu ras peraten Tuhan. Senina ras turang, i bas minggu enda, momo si pemena ipebetehken man banta kerina emkap kerna perdalanen pemasu-masun anak kekelengenta Angga Ginting ras Angel Beru Sembiring. Enda kari rencana ilakoken i bas wari Senin, tanggal 5 Oktober 2020, jam 15 WIB, 15.00 WIB. Enda momo si pemena kerna perdalanen perjabun anak kekelengenta enda. Jadi bage pe runggun gereja man bandu turang senina, i bas minggu enda enggo nehken pengataken bujurndu, runggun gereja pe ngataken bujur man bandu ras Tuhan tetap si masu-masu i bas kerina keriahen ukur si enggo iendeskenndu man runggunta enda, Dibata tetap si masu-masu kegeluhndu sada jabu. Enda momo si banci isehken kami man banta kerina, mari dage sibengketi kebaktinta. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me minggu i ja kita kerina idilo ertoto kerna serayan Tuhan. Minggu enda kita ibabai guna nggejapken ulihi kerna ulina sura-sura Dibata i bas ndilo manusia jadi serayanNa. Jenari selaku ringring ni Kristus, kita idilo guna sitatang-tatangen i bas pertoton. Alu bage, marilah sipesikap ukurta guna mpersembahken man Dibata. Mari sipuji Tuhan, radu ras kita rende ibabai song leader ras organista. nandaken kebaktinta i bas wari Minggu enda. I bas gelar Dibata Bapa si enggo milih kam jadi serayanNa. I bas gelar Yesus Kristus si jadi ulu pengajaren Berita Si Meriah. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si jadi ulu gegeh jadi serayanNa. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, nina i bas Masmur 105 ayat 15, "Ola susahi bangsa pilihenKu, ola bahan jahat man nabi-nabiKu." Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia, radu ras kita nari. Mari sibengketi responsoria, kinata kegeluhen manusia i adep-adepen Dibata. Alu kuasa Dibata, itetapkenNa serayanNa guna nehken sura-suraNa ku doni enda. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge ndia ketutusen i bas ngikutken pendilota? Ngaku kami, Tuhan, kurang denga kami ertoto alu tutus kerna dahin enda. Bage pe notoken kerina serayanNdu. Mepatet kami lupa maka kami serayanNdu, alu nggeluh sitatang i bas toto. O Tuhan, alemilah kami. Ngaku kami, o Tuhan, kami pe selaku nora ras naras, kurang denga waktu kami ertoto guna ngidah dahin serayanNdu. O Tuhan, alemilah kami. Selaku perpulungenNdu, kami pe ngaku, o Tuhan, maka kurang denga kami natang serayanNdu i bas pertoton, gelah megegeh ia ndahiken dahin gerejaNdu. O Tuhan, alemilah kami. Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata, sipuji Tuhan ras kita nari. Turang ras senina, kenca siakuken salah lepakta i lebe-lebe Dibata, e maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu, nina Dibata. Kenca bage sada i bas malekat serafim ndai ngari kabang ndahi aku. Ibabana rara si ibuatna i bas batar-batar persembahen nari alu jepit-jepit. Ikuitna biberku alu rara ndai jenari nina, "Rara enda enggo ngkenai biberndu, e maka genduari salahndu enggo masap, janah dosandu enggo ialemi." Kata Dibata erpalasken Jesaya 6 ayat 6 seh ku ayatna si pepituken. Kekelengen Tuhan, meriah ukurta erkiteken kita tetap ikelengi Dibata arah padanNa si isehkenNa man banta. E maka genduari, sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata, mari sipuji Tuhan ras kita ndai. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena i bas wari Minggu si badia enda. Kata Dibata erpalasken kitab Josua bindu 1, menaken ayat 16 seh kari ku ayat 18. Iogeken kami man banta kerina bagenda Kata Dibata. Nina kalak enda ngaloi man Josua, "Asa kai si ikatakenndu man kami banci idalanken kami, janah nggit kami lawes ku ja pa pe kami isuruhndu. Nggit kami patuh man bandu, bali ras perpatuh kami man Musa. Tuhan Dibatandulah si nemani kam, bali ras penemani Musa. Ise si la nggit ngakui kuasandu, ntah pe la patuh man perentahndu, la banci la ibunuh. Tetaplah ukurndu, janah teklah." Seh terjeng jenda pengogenta kerna Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Kekelengen Tuhan, mari sope langa sialoken Kata Dibata, sipebulat ukurta ras kita ertoto. I bas wari Minggu si badia enda, o Tuhan, ipenangkih kami puji-pujin pengataken bujur kami man baNdu. Ipehaga kami Kam, i tengah-tengah jabu-jabu ngawan ni perpulungenndu nari. Bujur i bas kerina keleng atendu nandangi kegeluhen kami. E maka i bas paksa enda pe, ertedeh ate kal kami guna ngaloken Kata ni Dibata jadi pergegeh, jadi pengajar man kami lako nerusi kegeluhen enda. Pasu-pasu kerina anak-anakndu si enggo nikapken pusuh perukurenna guna ngaloken katandu, jenari urasi kemahenndu i bas nehken katandu paksa enda. Erkuasa Kam arah Kam ngerana man kami kerina, o Tuhan, sebab reh kami i bas gelar Kristus, Tuhan pematang kegeluhen kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari Minggu si badia enda, erpalasken Kitap Heber, bindu 13, menaken ayat 15 seh ku ayat 19, iogeken kami man banta bagenda Kata Dibata. E maka sisehkenlah puji-pujin man Dibata katawari pe, si jadi persembahenta arah Kristus, e me persembahen arah babah si ngakui maka Ia kap Tuhan. Ola lupa erbahan si mehuli dingen si sampat-sampaten, sebab si e me persembahen si ngena ate Dibata. Patuhlah kam man pemimpindu, janah ikutkenlah katana. La erlatih-latih ikepkepna pertendinndu, sebab ia ertanggung jabap man Dibata. Adi patuh kam man bana, meriah ukurna erdahin, tapi adi lang, ceda atena ndahi dahin e, janah adi bage, la lit gunana man bandu. Tetaplah ertoto kerna kami. Tek kami maka bersih pusuh peraten kami, sebab lalap nge kami ersura-sura ndalanken si mehuli. Tole kupindoken man bandu, maka ertoto kam man Dibata, gelah banci pedas aku mulih ndahi kam. Seh terjeng jenda pengogenta kerna Kata Dibata. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mejuah-juah, syalom, selamat wari Minggu man banta kerina. Pengarapen dingen toto kami, kita kerina, kam kerina kekelengen kami, tetap lit i bas sehat dingen mejuah-juah i bas penemani Tuhan Dibata, pusuh si dem alu pengataken bujur, pusuh si dem alu dame si rehna i bas Tuhan nari. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas wari Minggu enda, e me Minggu notoken serayan Tuhan i tengah-tengah gerejanta GBKP, tole mpersingeti kita kerina selaku anak-anak Dibata, kerna uga sura-sura Tuhan man banta, min gia kita mentasi erbage-bage tantangen kiniseran, tapi dahin guna meritaken Berita Si Meriah, dahin guna ncibarken Kata Dibata e, la banci ngadi. Kekelengen ni Tuhan, si perdiateken Kata Dibata si jadi oratenta sekali enda, e me surat man perpulungen Heber si ngenanami erbage-bage tantangen kiniseran, ertindih-tindih persoalen si man alanken perpulungen i bas paksa si ndai. Tantangen perbeben si ertindih-tindih si mberat ndai, erbahanca melala perpulungen anak-anak Dibata enggo kebenen semangat hidup, enggo kebenen kepatuhen man Dibata, enggo ia nggeluh erpalasken sura-surana rikutken kai si icibalken, si icidahken, kai si tawarken doni enda i bas ia ngatasi perbeben kiniseran si man alankenna i bas paksa si ndai. E maka ngidah perpulungen e enggo mulai pelan-pelan ndauh sirang ras Dibata, janah lit ka pe enggo tuhu-tuhu nadingken kegeluhen selaku anak-anak Dibata. Maka penulis kitab Heber enda nulisken piga-piga hal si penting man perpulungen. Uga kin carana ndalanken si ngena ate Dibata sekali pe kita lit i bas masa-masa sulit. Anak-anak Dibata harus tetap ndalanken si ngena ate Dibata i bas kegeluhenna, sebab kita bukan dari dunia, tapi kita rehna i bas Dibata nari, erdahin berkarya guna kemulian Dibata i tengah-tengah doni si i bas paksa si genduari, i bas ingan si sementara si itamaken Tuhan kita nggeluh paksa enda. E maka, cara ndalanken si ngena ate Dibata e ituriken alu piga-piga hal i bas pengogenta ndai. Ayat si pemena, i bas ayat 15, maka i je si pemena ikatakenna maka selaku anak-anak Dibata harus kita nehken puji-pujin man Dibata arah kerina dampar kegeluhenta i bas kerina situasi, maka nina pengogenta ndai, katawari pe arus kita nehken puji-pujin, persembahen arah Bapa si ngakui maka Ia kap Tuhan. Si pemena man banta kekelengen Tuhan. Geluhta i bas kerina dampar, susah senang, sakit sehat, bagi ukur ntah la bagi ukur, arah pendahinta, arah jabunta, arah tantangen si hadapi kita i bas paksa genduari enda, harus e jadi bentuk penembahen, pengataken bujurta man Tuhan Dibata, subuk arah babah, subuk arah perbahanenta. Situasi la membatasi kita, situasi la mempengaruhi kita guna terus naksiken penembahenta, pengataken bujurta man Tuhan. Em si pemena si ngena ate Dibata si harus sidalanken. Si peduaken kekelengen ni Tuhan, i bas ayat 16, maka nina, "Ola lupa erbahan si mehuli dingen si sampat-sampaten." Si peduaken ituriken man banta, si ngena ate Dibata si ilakoken kita i bas kegeluhenta e me si sampat-sampaten. La ngukurken diri saja, kita la terjeng memikirken kesenangenta, kenikmatenta i bas kegeluhen enda. Lit tanggung jawabta guna mpegegehi, guna nampati kalak si lit i sekelewetta, teman-temanta si i bas paksa enda lit i bas erbage-bage perbeben tantangen kegeluhen. I bas kita ngalaken perbeben si mberat pe, arusna adi secara doni kita arusna mpegegehi nampati kalak, tapi bagi anak-anak Tuhan, perbebenta pe banci jadi kesaksin si nampati mpegegehken kalak si deban. Labo arah si bagi ukurta maka kita banci nampati naksiken kerna keleng ate Tuhan. Arah perbebenta pe, arah kesusahenta pe, banci e jadi penampat man kalak. Mungkin labo secara ekonomi, tapi banci arah reh beluhna kalak ngukuri kegeluhen enda. E makana si peteluken, si ngena ate Tuhan guna sidalanken i bas kegeluhenta paksa genduari enda kekelengen Tuhan. Nina i bas ayat 17, "Patuhlah kam man pemimpinndu, janah ikutkenlah katana." Engkai makana bage? I bas paksa si ndai, perpulungen Hebere tidak lagi merasa penting untuk ngikutken pedah Dibata. Lanai igejapkenna maka Dibata erdahin mpegegehi, mpersingeti perpulungen arah serayanna, arah pemimpin-pemimpin si iendesken Dibata man perpulungen. Pemimpin e, nina bas pengogenta enda, si tuhuna ia latih guna ngepkep perpulungen, ia ertanggung jawab guna ngepkep pertendin perpulungen. Tapi perpulungen Heber i bas paksa si ndai tidak lagi mengindahkan itu. Lanai e jadi sada perhatin man bana. Si penting e me perbebenku genduari enda banci min aku lampas ndarat dengan cara apapun. Termasuk pe ngandalken doni enda, ngandalken pemikirenna, termasuk pe melupakan kebaikan Tuhan, melupakan kuasa Dibata. Arah serayan si mpegegehi dingen mpersingeti. E maka, si peempatken ayat 18 kekelengen ni Tuhan. Maka bas pengogenta enda ndai, nina, si ngena ate Tuhan guna silakoken i bas kegeluhenna e me ertoto nandangi pemimpin-pemimpin i tengah-tengah perpulungen. Engkai maka bage? Sebab igejapken penulis kitab Heber i bas paksa si ndai, maka ndahiken dahin pelayanen i bas erbage-bage situasi si mberat si man alanken perpulungen, la gampang dahin si ipercayaken Dibata man pelayan-pelayan. Di samping ia pe menghadapi perbeben, perbeben si alaken perpulungen pe mberat, kerina e harus ipegegehi serayan Tuhan. Maka labo kami ngasup adi la kin itotokenndu, e maka totoken kami, nina penulis kitab Heber. Enda me empat hal si sehken man banta wari enda i bas Minggu Notoken Serayan Tuhan, si ngena ate Dibata, si arus silakoken terus-menerus silumbaken i bas kegeluhenta. Kekelengen ni Tuhan, khususna i bas Minggu Notoken Serayan Tuhan enda, Kata Dibata enda ipeseh man banta kerina ngawan ni perpulungen, bage pe secara khusus nandangi kerina kita serayan-serayan Tuhan, aron-aron Dibata si enggo ipilihNa i tengah-tengah pelayanen gerejanta GBKP. Maka si pemena i bas Minggu Notoken Serayan enda, kata enda seh man kam kerina kekelengen kami ngawan ni perpulungen. Bagi pedah Dibata man perpulungen Heber, banci bas paksa si genduari pe kita ngenanami erbage-bage tantangen perbeben si sangat-sangat sulit. Reh erbage-bage perbeben e nderpa kita, la sada sisi ngenca reh perbeben e, tapi ertindih-tindih persoalen jadi bas geluhta. Lit si erbeben erkiteken sakit pinakit, lit erbeben erkiteken masalah pendahin ekonomi yang sangat sulit i bas paksa genduari. Ape kang, akibat pandemi COVID-19, kerina tatanen kegeluhenta ipengaruhi. La terjeng ekonomi, la terjeng kesehatan, kinitekenta pe genduari ipengaruhi situasi enda. Menam-menam kita banci melupaken kuasa ras kebaiken Tuhan, sebab perbebenta si mberat e si mpengaruhi kegeluhenta i bas paksa si genduari enda. E maka, si pemena man kam kerina kekelengen kami ngawan ni perpulungen. Tuhu kita menghadapi masa-masa yang sangat sulit i bas paksa enda. Tapi ola kal lupaken Tuhan. Tapi ola kal agahken doni enda, agahken gegehta. Kita hidup berdasarkan keinginan ras sura-suranta. Sebab e la ngena ate Dibata. Labo e maba kemalemen ate, labo e maba kedame, labo e maba kesangapen, tapi justru mpedauh kita ras kemalemen ate si enggo si isikapken Dibata i bas kerina situasi masa sulit pun, kebaikan Tuhan tetap berlaku atas anak-anak Tuhan. E maka si peduaken, gereja e me nande ras bapa man banta kerina ngawan ni perpulungen. Dibata make gereja erkelangken kerina serayanna, pandita, pertua, diaken, pengurus PJJ, pengurus kategorial, guna mpersingeti, mpegegehi kam kerina, kita kerina ngawan ni perpulungen, gelah tetap megegeh i bas situasi-situasi si bagenda rupa. E maka ayat 17 ndai pengogenta, "Patuhlah kam man pemimpinndu, dingen ikutkenlah katana." Bukan tanpa alasan, bukan karena labo erkiteken serayan Tuhan e benar. Tidak ada manusia yang benar, tidak ada manusia yang sempurna. Anak-anak Dibata, serayan Tuhan pe kerina, pandita, pertua, diaken, pengurus-pengurus si lit, dipanggil bukan karena dia baik, bukan karena erkiteken kebeluhenna, kepentarna, tapi ia idilo erpalasken sura-sura Dibata, gelah arah keterbatasenna, gelah arah kelebihenna, kita kerina ipegegehi, nama Tuhan ipuji dingen ipermuliaken. Tapi engkai maka kita perlu patuh? Sebab kalak si enggo itangkuhken Dibata, idilo Dibata jadi serayanna, adalah perpanjangen tan Dibata si erdahin la ermedu-medu, la erlatih-latih. Serayan Tuhan mbelin tanggung jawabna, ertanggung jawab ia guna ngkepkep pertendin kegeluhen iman rohani kam kerina ngawan ni perpulungen. E maka nina, adi patuh kam man bana, meriah ukurna erdahin, tapi adi lang, ceda atena ndahiken dahin e. Uga gia sekali beratna, uga gia sekali lalana tantangen, tapi adina ngawan perpulungen ikut mendukung alu mengikuti kerina dahin-dahin pelayanen, kebaktin pe iikuti, PJJ, PA kategorial, runggunta, gerejanta sangana tertatih-tatih berjuang, bahu-membahu, gelahna Kata Dibata tetap ipeseh i bas masa-masa sulit enda, gelah Kata Dibata e banci i bas situasi enda pe mpegegehi kam kerina kekelengen kami. Media sosial enda, ibadah-ibadah online terus ilakoken, asa gegeh, asa ukur i bas keterbatasen kami lit selaku serayan Tuhan, kami tetap lakukan panggilan itu. E maka tandana kam mendukung kami serayan Tuhan. Ikut berproses dalam situasi enda. Ikut terlibat dalam pelayanan yang sangat terbatas i bas paksa si genduari enda. Adina dukungndu kami arah keaktifenndu, nggit kam beribadah, ilakokenndu sura-sura Tuhan erkelangken gereja. Em tandana idukungndu kami, maka si mberat e pe, si pagit e pe, akap kami jadi ntebu. E maka si terakhir, si peteluken kekelengen Tuhan, kam kerina kekelengen kami. Erkiteken bage beratna tantangen e. La terjeng tantangen i bas pelayanen, tapi tantangen reh pe i bas kegeluhen-kegeluhen si tep-tep wari, ekonomi, pendahin, pinakit, kesehatan ras si debanna. Erlipat-lipat kal tanggung jawab si iampeken Dibata man kami kerina serayanNa. Maka ayat 18 seh 19, toutoken. Ula ngadi notoken kami kerina serayan Tuhan, gelah tetap megegeh, gelah tetap kami setia. La darami kami alasen situasi enda guna la njadiken diri kami sebagai pelayan-pelayan Tuhan. Seterusna man banta kerina serayan Tuhan. Ingetlah, padan perpadanen si ibelasken kita ndube, tupung kita itangkuhken, ikukuhken, ilantik Dibata jadi serayanNa i tengah-tengah gerejanta GBKP. Maka i je kita enggo erpadan. Maka nina Dibata, "Adi tuhu bage atendu, nindulah, tuhu bage ateku." Maka i bas paksa kita itangkuhken ndai, i bas paksa kam ilantik ndai, nindu, "Tuhu bage ateku." Tidak ada pelayanan yang mulus, tentu. Tapi di samping melala gia perbeben, kuasa Dibata tangkas kap, keleng ate Dibata, gegeh Dibata tangkas kap, nandangi kerina anak-anak serayan si enggo ipilihNa, iperlengkapiNa anak-anakNa. E maka mari, min gia ninta rusur, tidak ada manusia yang sempurna. Setiap orang memiliki kekurangan. Ola e si pebelin-belin guna membenarken dirinta, guna la ndahiken dahin pelayanan i bas paksa si genduari. Ola si alasken pendahinta, ola si alasken kesehatenta, ola si alasken apapun untuk membenarkan diri kita, sebab bukan itu yang Tuhan inginkan. I bas situasi si bagenda rupa, banyak hal, media sosial banci sipakeken guna mpegegehi kerina ngawan ni perpulungenta. Mari tetap kita bahu-membahu, sitatang-tatangen i bas masa-masa sulit enda. Kita kerina serayan, pandita, pertua, diaken, kam kerina kekelengen kami, pengurus PJJ, pengurus kategorial, guru-guru sekolah minggu. Ula kita ngadi ndahiken dahin pelayanenta. Mari sibuktiken, i bas masa-masa sulit, tantangen si mberat, dunia pelayanan kita tergoncang i bas paksa si genduari. Mari sibuktiken bahwa kita orang-orang yang telah dipanggil, dipercayaken Tuhan guna ndahiken dahin pelayanan enda. Kita ertanggung jawab nandangi pertendin kerina ngawan ni perpulungenta. Setiap jiwa-jiwa yang Tuhan percayakan kepada kita, suatu hari, i bas kerehen Yesus si pedua kaliken, setiap jiwa, setiap ngawan ni perpulungen si percayaken Tuhan man banta harus kita pertanggungjawabken man Tuhan. E maka, i bas sisa-sisa waktu si ibereken Tuhan man banta. Mari sipakeken dage alu mehuli i bas kerina keterbatasenta si lit, percayalah, Tuhan mpegegehi arah keterbatasenta, mungkin i bas perbeben si mberat si ihadapi kita i bas paksa enda pe serayan Tuhan. Ola e sijadiken sebagai alasen la kita ndahiken dahin pelayanen. Tuhan ah pe angkana, Tuhan ah pe tehna sangana mberat kal si kualanken. Tapi sura-sura Tuhan arah perbeben situasi si banci bas paksa genduari si hadapi kita. Gelah arah perbebenta pe kita tetap ersaksi. Maka nina perpulung, "Ue, pertua kami ah, iangken kami ah pe, bagah kal sangana beratna si man alankenna, tetap dahikenna dahin e alu mehuli, alu tutus, alu setia." Maka e jadi penyemangat man kerina ngawani perpulungenta guna terus berproses i bas situasi masa-masa sulit enda. E maka sehat-sehat kita kerina serayan Tuhan, pertua diaken, pengurus PJJ, pengurus kategorial, mari sipergunaken waktu si masih Tuhan percayaken i bas masa-masa sulit enda guna melakukan sesuatu yang lebih baik. Bereken Tuhan denga kesempaten man banta ndungi dahin si langa terlakoken kita. Sehat-sehat kita kerina, bage pe kam kerina ngawani perpulungen kami. Tetap sehat mejuah-juah kita i bas mentasi masa-masa sulit enda. E maka, nina kata si rusur banci pe mpegegehi kita kerina serayan. Ndahiken dahin perpulungen la ia erdalih. Aminna gia mekatep nge gejapna latih. I bas Dibata nari nusur man bana ulih, iusahakenna rusur ukur teman erturi. Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina, selamat kita berproses bersama dengan Tuhan Dibata gegehta mentasisa. Tuhan si masu-masu kita kerina, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, arah kataNdu si aloken kami i bas wari Minggu si badia enda. Maka kerina ngawani perpulungenNdu ibabai guna patuh dingen alu setia ertoto man baNdu, nandangi kerina serayan-serayan Tuhan, min gia melala kal pe perbeben si bas paksa enda si man alanken kami. Tapi kerina serayan-serayanNdu e iendeskenNdu man perpulungen, ipakekenNdu ndube kerina ngawani perpulungen guna jadi perpanjangen tanNdu, guna milih kami kerina-kerina anak-anakNdu jadi serayan i tengah-tengah gerejaNdu. E maka bahanlah kerina ngawani perpulungenNdu pe tetap semangat, ertanggung jawab, ergiah-giah lako notoken, lako mendukung, muat bagin i bas kerina dahin pelayanen. Kerina serayanNdu pe, pertua diaken, pandita, pengurus PJJ, pengurus kategorial, gelah uga gia sekali beratna situasi si man alanken kami pe tetap tutus, kami pe tetap setia, la kami mekarus i bas ndahiken dahin pendilo Tuhan si ndube enggo ialoken kami i lebe-lebe perpulungen. Erkuasa Kam arah kami kerina, o Tuhan, gegehi kami guna njibalken diri kami selaku anak-anakNdu, sebab reh kami i bas gelar Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen i Tuhan, mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kekelengen ni Tuhan, seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata, i bas kita ngejapken kerina pemere Dibata pasu-pasuna si simpar man banta. E maka, i bas kita ngataken bujur man Tuhan, Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, nina i bas Keluaren 25 ayatna si peduaken, "Bahan persembahen man bangKu, janah Kualoken me persembahen si ibereken kalak alu ukur ersuruh." Tupung sisehken persembahenta, mari sipuji Tuhan ras kita. Kekelengen ni Tuhan, mari bengket kita ku bas pertoton persembahen bage pe ras syafaat, si pebulan ukurta ras kita ertoto. Terpuji dingen ermulia Kam, o Tuhan Dibata kami. Malem kel ate kami i bas wari Minggu si badia enda. Kami iatanken Tuhan denga, lako muji-muji gelarNdu si badia. Pulung raduken ras seisi jabu kami ersembah man Tuhan. Bapa bas Surga, ikataken kami bujur nandangi pengkawali Tuhan, perdalinen pelayanen si lit i tengah-tengah gerejaNdu. Maka i bas kerina situasi si jadi i bas paksa si enda pe, dahin-dahin pelayanen pe banci denga tetap ilakoken. Pasu-pasu kerina ngawan ni perpulungenNdu, jabu lepas jabu, gelah tetap ergiah-giah, lako ikut muat bagin i bas kerina dahin pelayanen. Maka arah kerina dahin pelayanen e pe, aloken kami gegeh si mbaru kepentaren, terlebih ka pe kemulian man gelar Tuhan. Bapa, ertoto pe kami, nandangi kerina jabu-jabu ngawan ni perpulungen Tuhan, i bas kerina situasi-situasi si man alanken, subuk si bagi ukur ntah si la bagi ukur, subuk si lit i bas paksa kepiceten, bage pe si lit i bas paksa keriahen, subuk si lit i bas paksa sakit pinakit i bas daging kula, bage pe si lit i bas kesehaten. Tuhan, pasu-pasu kerina ngawan ni perpulungenndu. Gegeh si rehna i bas Tuhan nari, si njayang, si mpemasupken, gelah ngasup kerina megegeh kerina ngawan perpulungenndu mentasi wari-wari kegeluhenna. Selaku kami orang tua, berekenndu tole kinisadan arih, lako mbabai seisi jabu kami erpengendes man Tuhan. Anak-anak kami pe kerina, si mbelin, si kitik, si erdahin, si ndarami pendahin, si ndauh, si ndeher i bas kami nari, Tuhan si njaga ngawali orang tua kami, si Saitun, si Kuh ntah si lanai Kuh, si ndauh, si ndeher i bas kami nari, Tuhan Dibata si masu-masu, gelah i bas kinituan daging kulana pe tetap ia sehat dingen mejuah-juah. Bapa bas Surga, ertoto pe kami nandangi kerina ngawan ni perpulungenndu, khususna kekelengen kami, si i bas sada minggu enda ngaloken pasu-pasu Tuhan arah ulang tahun pertambahan usia bage pe ulang tahun perjabun. Tuhan Dibata si masu-masu, Tuhan Dibata si ngkuhi keriahen ukurna. Bapa bas Surga, i bas paksa enda pe, o Tuhan Dibata, ertoto kami man bandu, nandangi kerina kekelengen kami si sangana berjuang erkiteken sakit pinakit. Tuhan si mpegegehi, si masu-masu, si mbereken kesehaten, si ngangkatken sakit pinakit i bas daging kulana, maka ia pe tetap megegeh banci ka ialokenna kesehaten, pulih ia i bas sakit pinakitna nari. Kekelengen kami senina turang kami Bapa Teresia Sembiring, Tuhan tetap si mpegegehken ia i bas ngalaken perbeben pinakit, raduken ras seisi jabu pe itambah-tambahken Tuhan man bana gegeh kengasupen. Bapa bas Surga, bangsa negara kami, kuta kami enda pe tetap itotoken kami, gelah i bas situasi marakna penyebaren COVID-19, pemerintahen kami pe alu bijaksana banci ndarami serpang pulah, maka lampas pedas terleka situasi enda i bas kegeluhen kami. Kami pe kerina ngawan ni perpulungen, anak-anak Tuhan, rakyat si rudo, tetap patuh ngikuti protokol kesehatan si lit i tengah-tengah bangsa negara kami. Bapa bas Surga, bage pe i bas paksa si kentisik ndai, enggo endesken kami persembahen pengataken bujur kami. Tuhan si masu-masu, gelah banci ipakeken guna dahin-dahin pelayanen si lit i tengah-tengah gereja, si tading denga i bas perpulungenndu, subuk gegeh kesehaten, kepentaren, usaha pendahin, si mehuli si ipercayaken Tuhan man bana. Tuhan si masu-masu, gelah arah rejeki, arah pendahin si dilakokenna, tetap tercukupi kebutuhen kegeluhen i tengah jabu, kemulian man gelar Tuhan Dibata. Bapa bas Surga, kerina anak-anakndu si enggo ikut muat bagin i bas dahin pelayanen i bas wari Minggu si badia enda, Tuhan tetap si masu-masu ia kerina, gelah arah pelayanenna, waktu, tenaga si lit i bas ia si enggo iberekenna i bas pelayanen wari enda, Tuhan si masu-masu dingen ersemulih man bana kerina, bage pe nandangi seisi jabuna. Enda me pengarapen kami, o Tuhan Dibata, endesken kami kerina kegeluhen kami ku bas tan Tuhan si erkuasa. Iterusi kami me kegeluhen kami, subuk jabu, bage pe pelayanen i tengah-tengah gereja, maka banci kerina erdalan alu mehuli. Terpuji, ermulia Kam, o Tuhan Dibata, labo peraten kami, tapi peratenNdulah si jadi. Erkiteken Yesus Kristus, reh kami ngataken bujur. Amin. Kekelengen Tuhan, mari i bas kita enggo ngaloken Kata Dibata, sibelasken perpadanenta man Tuhan. Dibata enggo milih dingen ndilo kam jadi serayanNa guna nehken sura-suraNa i doni enda. Erpadan aku, o Tuhan, tutus ateku ngikutken pendilondu, dingen ertanggung jawab ndahiken dahin si enggo iampekenNdu man bangku. Dibata mpersadaken kita i bas kula ni Kristus. IdiloNa kita guna natang serayanNa arah pertoton. Erpadan kami, o Tuhan, ertutus ate mertotoken serayanNdu, gelah serayanNdu pentar dingen setia i bas ndahiken dahin gerejaNdu. Perpulungen e me rarasen dingen keluarga Kristus. Perpulungen pe idilo Dibata natang serayanNa i bas pertoton, gelah megegeh ras pentar i bas ndahiken dahin Tuhan. Erpadan kami, o Tuhan, tutus ate kami mertotoken serayanNdu ras jabu serayanNdu, gelah ngasup ia ras keluargana, gelah reh ngasupna ia ndahiken dahin Tuhan. Jabuna jadi kemulian man baNdu, dingen jadi pasu-pasu man perpulungenNdu. E maka, tetaplah kam ernalem man Dibata, sebab nina Tuhan man bandu, "Aku Tuhan, enggo ndilo kam lako ndalanken sura-surangKu. Kutegu-tegu, janah Kukawali kam. Arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa. Arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa." Mari kekelengen Tuhan, sipeteguhi perpadanenta, alu radu ras kita muji Tuhan, ras kita nindi. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sada enda. Alemi salah kami, bagi ngialemi kami salah kalak tempa kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ola ngelah kami i si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bapa nande senina turang kekelengen ni Tuhan Yesus, berkatlah kam dalani kegeluhenndu. Megenggenglah kam i bas meritaken Berita Si Meriah. Sebab Dibata si enggo milih kam dahiken dahina, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem kel atendu ibahanNa. Amin. Ya, Salom man banta kerina perpulungen Tuhan, i bas wari Minggu sendah, banci kita ngikuti kebaktian online i tengah-tengah jabunta sekalak-sekalak. Arapen kami, la erbiar-biar kita tetap kuat bagin i bas ngikuti kebaktianta si enggo ilakoken runggun i bas tiap-tiap minggu. Jadi, sekali nari ikataken kami selamat wari Minggu man banta kerina. Tuhan si masu-masu kita kerina, bage pe man bandu orang tua kami si enggo lansia, tetap megegeh, tetap jaga kesehatenndu i bas masa-masa COVID-19 enda. Bage pe kerina anak kami Permata, tetap semangat, tetap erpengendes man Tuhan Dibata. Enda kata Dibata i bas runggun nari, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur ras mejuah-juah. Shalom.